Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Taerogi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ni Dindo, kan ti ararman na abalasa. Agmaymaysa nga agbibiyag ni Dindo iti kalapaw na ubing. Dituyan adi makkal. Nalawa ti daga at tinawid na kadagiti naganak na. Ditoy nga agtartaraken iti naduma-duma adingwan. Kas kuma iti baka, kalding, ken manok. Ado ti mula na arosas, kastameten kadagiti natnatan. Kay ayo na ti agtaraken, kan agmula, taditoy ngagbibiyag. Ni Dindo ket maysa abaro, kan nabayagan, akayat na nga arman ni Eva. Ti kapintasan abalasang iti lugar da. Iti maysa nga aldaw ken Nay, anya ti tantan awam dita, Dindo. Ha? Awan? Oy, ni Eva. Agayat kamatan anya. Ni, apay, nagsinaay ka. Kasano nga ta ama ibagak ka ni Eva ti ayat ko? Agaram ka Agaramak? Katuan Kayam day ta, Dindo. Armam ni Eva. Sibugak dagiti mo ka rosas. Kalpasan na, mapanak iti ayan ni Eva. Mapanak agaram. Nabayagan nga agayata ka ni Eva. Sapay kumamot agsabong dagiti rosas asib sibugak. Nasibugak amin na yun. Mabalin kunti mapan iti ayanda Eva. Eva, adda bisita. Asino? Dindo ka no matinagan na. Asino day ta Dindo, manang? Agtaltalon ka no iti abagatan. Diyak am mo? Ala, ingkasang winlatan. Umay ka no agaram. Anya aya tirantam dito ay. Umayak kumagaram, Eva. Amok adinak amam mo. Tamay sa akla ang ordinaryo abaro dito yung lugar tayo. Siyak gayam ni Dindo. Makaturturog akon. Sigurado nga umay ka agaram? Wan, Eva. Napod mo tayat ko kan ka. Ibagak kan ka, ha? Puro babak nang dagiti agar-arong kanyak. Anya? Agga po da pa iti sa bali a lugar. Nagtahaod da iti baknang a pamilya. Ibagbagak da ito'y tapno ammom ti pagluglugaram. Umay kapakanan baka Amok ka mabisin kan. Sige, kanam dagitintag ko kan karot. Ay, nagrigat gayam ti mapaay kan ayat, baka. Itala napadasak ti napaay. Hangim sa nabali, tada ka matatarakan ko. Adu kayo atarakan ko. Da kayo langin ti pangipayak iti oras kan panawan ko. Jak kayatan ti agayat pay. No. Hoy, umadayo ka man dito'y ayan may amas masetas. Apay rosas. Ha? Mangmangag na? Apay kit din asaan. No kasta, maawatam ti bagpagakkan ka. Wan rosas asabong maawatak. Apay nga rod, asaan na tayo amangag ni Dindo?
ngamin sa bali kada tayo. Naskan, amaawatan na tayo kuma. Dayta kuma ti kayat ko ngam imposible mapasamak dayta. Ato ngamin, dagiti kayat ko nga ibagakan kwa na. Kas kuma iti anya. Kayat ko ti agyaman kan kwa na. Ta ipapaay na ti amin a panahon na. Iti panang tarakan na kada tayo. Aywan anya. Kan amom naladingit ni Dindo. Taapay. Napaay kan ayat. Ha? Pinaay ni Eva nga ar-arman na. No kabaalan tayo kumalaang ang makasarita. Apay kit din asaan. Anya nga iti aramidan tayo. Baka. Ikararag tayo kin ni Diyosa nga ikanda tayo iti kabailan ang makisarita kin ni Dindo. Aywan kayam. Tapno maawatan na dagiti ibaga tayo kan kuana. Sige. Rugyan tayo nga rudan. Tiyak kararag ka ni Diyosa. O anya, kumusta ti panagaram mo ko ni Eva? Damo pa ila arabi eh. Pinainak mo tan. Kunakon ket. Nasakit tinakam ko. Hindi na lang mo anapod no ti panagayat ko kun kuana. Uray pa'y nupudno ti panagayat mo. No saan ka matabak nang? Awan Wan nga rod. Iso nga ti aramidem. Agpabak ng kapay. Sakbay ng armam ni Eva. Umay kayo manan sibugan arosas Oray na saan kayong agsabsabong. Sibugan kay lata. Bareng agsabong kayon to Nakaan-anus ka talaga din do. Ah. No kumatamanggan mo ti bagbaga. Anya dyan ang ko? Nangagnan samot ti baga. Padasak manan nakasarita. Dindo! Anda ng dakamat itinagan ko. Sino ka? Agpakita ka kanyak. Siyak daytoy! Dindo! Timog ti babae. Sino ka kunak? Apay di ka makita. Siyak daytoy! Ni Rosas amulam. Agsaw ka? Naklaatak mat, Dindo. Ha? Nalabit. Dinangag ni Diyosa. Ikararagmikan ni Baka. Anya? Kaya't nakatulungan. Ammo mingamin. Analadingit ka. Amoyo pinainak ni Eva? Ibagbagang matdayta. No kastang umay kaagsibog. Saan ka di? Ang kasanudak ang matulungan. Baka. Kasanuta ang matulungan ni Dindo. Dayta ti pampanunutok. Nasyak lamay sa. Kabaalak abilinan dagiti padak arosas. Ngagsabong dayti ado. Tapno tong galagpasyar ni Dindo. Iti ayan ni Eva. At dalat tay sagot na anababanglo. Kan napipintas arosas. No kasta mabalin mo't ang makatulong akan kuana. Adam mo apangalaan na iti isagot na kin ni Eva. Anya dayta baka. Adam mo anak kaikalyan ti adu abalito. Ibagam ka ni Dindo dayta. Wan ibagak inton umainak ikan iti kana.
Kan kamanan iti kanang baka. Kan danom nga inuman. Maragsakan kanya. Di kay madanagan. Tadi kay baybay atarakan ko. Agyaman kami. Dindo. Orasi ka? Agsao ka? Maawatan kan mangagnakon Dindo. Anya kinadakdaklag da itoy. Ita tabaawatan akon. Ibagakan ka. Anas kan amapan mo kalyan jay balitok. Di talikod ti kalapaw mo. Adda balitok ijay? Adda kat alaem ta isagot mo kin ni Eva. Rabiin, kakaduak amasetas. Kaya't ko nga inton bigat matlaang. Agsabong kayo iti ado. Kanaduma-duma kulor. Tapno adda purusan ni Dindo. Ngay sagot na iti babae nga ar-arman na. Matumpal na rosas. Yo, Ah, anya ti aramidin dito likod ti kalapaw mo. agkalkaliak. Ne, anya ti kalkalyam dito eh. Balitok. Balitok? Anya, agmauyong ka din. Kasano ko mga adda balitok dito eh. Imbagan tagiti gagayem ko, nga adda nakakali dito'y abalitok. Bambanno gamlaang ti bagim, Dindo. Kasano ko ma mapasamak dayta. Tulungan nakman kit di. Ay saan? Adda pa panak. No siyak ti sika. Isardeng mun ti panagkalim. Mabannog ka laang. Awan ti balitok dita, Dindo. Sige, panawan kan. Pudno nga tatimbagan ni baka kanyak. Amangan mo't tagtagainap ko lang nga nakasaritak ni baka. Oh, isardeng kung saan tagkali. Padasik man pay. Ada natangkin dito o nagtikinali ka. Ay, kita agban. Ha? Balitok na nagpeso. Ante balitok dito eh. Ay, ituloy ko akal yan. Adda ka din napilim ka dagiti agar-aram kan ka, Eva? Awan pa'y manang. Apay ngay. Kayat ko, jay baknang. Saan ka di abak nang dagiti agar-aram kan ka? Agim babak ng dalaeng mat. Anya? Manang, addalugan asim mardang ijerwar. Ni, akin lugan nga iti dayta. Baknang laeng ti makagatang iti kasta a klase ti lugan. Mabiit laang tayo nakitaan. Nalabit, agarem manan daytaken ka. Asino kayo ka di, sir? Siyak ni Dindo. Di da ka din malagip. Ha? Agore ka. Kasla nakit-kita kan. Angam, imposible asikatay imay nagaram idikin ni Eva. Marigri ka tak iti. Hanggang saan itan. Adun ti kwarta. Ken adapay na pintas alugan ko. Ha? Ay, umunag ka, sir. Itay pa nga agur-uray ni Eva ken ka. Si kadya sigod nga agar-aram kanyak. Saan ka di? Dindo tinagan mo? Wen, Eva. Apay akalat abing maknang ka. Nangalaam iti kinabaknang mo. Ada idi gayem ko ana bayag at tinultulungak. Iso tinangtad kanyak iti kinabaknang. Dindo, no agkasartan, kayat ko agatangam amin akayat ko. Ado nga alahas, ado apabanglo, badbado, kan sapatos. Anya? Kayat ko mat nga ado ababaunan ti agserbi kanyak.
Aywan ka. Adoy ti Rosas. Sagot ko ken ka. Rosas? Nagpipintasan dagita a rosas? Saan ka di arumbang abalitok ti isagot mo kanya? Ado ti balutok ko. No day tati kayat mo. Apay nga rod adi ka na ngala. Ingka nga rod mangala iti itad mo kanya. Saan gayam asi ka ti babae arumbang nga ayat? Ti kinabak nang kulang tinapatagkan ka. Anya? Dispensaran na ka. Saan asi ka ti babae arumbang nga ayat? Amom ka di, baka? Nga uray no bimak nang ni Dindo. Saan na tayo latta abinaybayan? Uwan, Rosa. Dayta ti kayat ko kinidindo. Saan namat kayang ngayon tuloy ngayon naram ni Eva? Ngam, agbiro ka na iti babae, arumbang ayatan na. Rumbang laeng. Jay babae. Asaan laeng ajay kinabak ng nidindo ti kayat na. Sapay kuma, tamabirukan dayta ni Dindo, iti kabiitan na panawan. Tapno addamat kadkadwana, iti biyag na. Idi marigrigat ni Dindo, saan apagan ano ni Eva. Ngam idi bimaknang, ditan anag gusto ti balasang ken kuana. Ngam naamiris ni Dindo, asaan gayam, ani Eva ti maikari apara ken kuana. Kat dita, nagtultuloy di kinasayaat kan kinaimbag ni Dindo. Bueno obing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon, Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.